Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфиры информацион рагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕлахизимӕ президент бузныджы фыстӕджытӕй схорзӕхджын кодта фӕндзӕм ӕппӕтдунеон хъӕзтыты хайадисджыты. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Хурзӕрины сӕйраг редакторӕй нысан ӕрцыд Гӕбӕраты Юрий. Зӕххы зӕрдӕ абухы уазал дон, иуварсгонд ӕрцыд Галанты хъӕуы цӕрджыты проблемӕ. Нӕ республикӕйы спортсментӕ уӕлахизимӕ ӕрыздӕхтысты Ханты-Мансийскы ӕвзонг ӕмбӕстӕгты фӕндзӕм ӕппӕтдунеон хъӕзтытӕй. Абон сӕ йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Бӕстондӕрӕй уынаоцхӕссӕг областагондӕй бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы фыстӕджытӕй схорзӕхджын кодта Ханты-Мансийскы ӕвзонг ӕмбӕстӕгты фӕндзӕм ӕппӕтдунеон хъӕзтыты хайадисджыты. Ерысты хайад истой 60 бӕстӕйӕ фылдӕр минӕвӕрттӕ, ӕдӕппӕт 600 адӕймаджы. Авд боны дӕргъы сывӕллӕттӕ тох кодтой призон бынӕттыл спорты хицӕн хуызты: футбол, баскетбол, волейбол, столы теннис, аивадон гимнастикӕ ӕмӕ ленк кӕнынӕй. Хуссар Ирыстоны командӕйы сконды уыд 10 адӕймаджы, уыдон хайад истой ленк кӕнын, шахматтӕ ӕмӕ столы теннисӕй ерысты. Сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой хорз. Хуссар Ирыстонмӕ рыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй, абон та сын лӕвӕрд ӕрцыд хорзӕхтӕ. Объявить благодарность Багаевой Дине Бутазовой, ученице класса Балтийской средней школы. Диночка, спасибо. Бибылты Анатоли сывӕллӕттӕн загъта, сӕ абоны ӕнтыст сын фидӕны уӕлахизты бындур цы суа, ахӕм арфӕтӕ. Вам всем огромное спасибо, благодарность за те успехи, которые у вас есть, и за тот результат, который вы показали. Но самое главное, я все-таки хочу поблагодарить детей. От их вот этого порыва, серьезности подхода, с азартом, с которым они занимались, и с тем азартом, с которым они выступали, конечно, позволило им добиться, я считаю, серьезных, очень серьезных успехов. Чтобы вы на этом не останавливались, чтобы вы больше достигали и выше поднимались. Ерысты хайад райсыны тыххӕй ӕвзӕрст ӕрцыдысты республикӕйы скъолаты хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ. Спортивон турнирты ӕмрӕнхъ ахуырдзаутӕ хайад истой культурон-ахуырадон программӕ уырыссаг ӕвзагыл диалогтӕ-йы дӕр ӕмӕ равдыстой хорз зонындзинӕдтӕ уырыссаг ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ историйы фадгуыты. Ацы хъуыддаг сӕ къухы бафтыд, сывӕллӕтты чи бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджыты руаджы. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта шахматты федерацийы президент Саулохты Георгийӕн ахӕм ӕнтысты тыххӕй. Благодарны вам за ту поддержку, и эмоциональную поддержку, и моральную поддержку, и организационную, которую вы оказывали вам на протяжении всей нашей поездки. Спасибо вам, мы это чувствовали, так что большое спасибо. Спасибо. Сывӕллӕтты ерыстӕм ӕрвитыныл бакуыста Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Сергей Скворцовӕн дӕр. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд. Абон. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ газет «Хурзӕрин»-ы сӕйраг редакторӕй нысангонд ӕрцыд Гӕбӕраты Юрий Константины фырт. Президенты ӕндӕр барамындмӕ гӕсгӕ та газет «Хурзӕрин»-ы сӕйраг редакторы бынатӕй сӕрибар ӕрцыд Биазырты Роланд Данилы фырт. Абон горӕт Цхинвалы тӕрхондон информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты раздӕры сӕрдар Къӕбысты Георгийӕн рахаста 8 азы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон, хъусын кӕны пресс-службӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм Къӕбысты Георгий аххосджын кӕй цӕуы йӕ бартӕй уӕлдӕр кӕныны, гӕртам райсыны, ӕнӕзакъонӕй ӕхсӕнгарз дарыны ӕмӕ сӕрмагонд техникон фӕрӕзты руаджы сусӕгӕй информаци давыны фӕдыл ӕмӕ дзы ӕнӕзакъонӕй пайда кӕныны хъуыддаджы. Тӕрхоны рӕстӕджы прокурор домдта, цӕмӕй Къӕбысты Георгийӕн стӕрхон кӕной 12 азы ахӕстоны фӕбадын. Тӕрхондон Тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Къӕбысты Георгий хицӕн фыдракӕндон хъуыддӕгты растыл нымад ӕрцыд. Уголовон кодексы статья ӕнӕзакъонӕй ӕхсӕнгарз хъахъхъӕнын, коммерцион кӕнӕ ӕндӕр организацийы разамонӕджы хӕстӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы Къӕбысты Георгий нымад ӕрцыд аххосджыныл. Иумиаг сисгӕйӕн тӕрхон ӕрцыд 8 азы ахӕстоны фӕбадын ӕмӕ нымад ӕрцӕудзӕн, куы йӕ ӕрцахстой 2017 азы 7 ноябрӕй фӕстӕмӕ. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр нӕ республикӕйы рауагъдонтӕн фадат ис Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуынӕн. Ахуырмӕ чи цӕуы, уыдон ныридӕгӕн радтой фӕлварӕнтӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕй 22 систы мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты курсанттӕ. Хуссарирыстойнаг абитуриенттӕн цы нысанмӕздӕхт бынӕттӕ рахицӕн кодтой, уыдонмӕ фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдтой 35 рауагъдоны. Се ппӕты дӕр ӕвзӕрстой лӕмбынӕг. Фыццаг фӕлварӕн сын уыд уӕнгдыхӕй нормативтӕ раттын. Абитуриенттӕ лыгъдысты 3 километры ӕмӕ сӕ тых фӕлвӕрдтой турникыл дӕр. Цӕмӕй фӕлварӕнтӕ растӕй уагъд ӕрцыдаиккой, уый тыххӕй мидхъуыддӕгты министрады арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Йе сконды ма уыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Испытания мы начали с психодиагностического обследования. Вот, с ними работали компетентные лица касаемо в области психологии. Все они прошли. В последующем была физическая подготовка, крайне прозрачно, по определенным требованиям, которые предусмотрены правилами отбора. Вот. К сожалению, некоторое количество человек не смогли, не уложились в норматив, который предусмотрен требованиями по правилам отбора. Физикон цӕттӕдзинадӕй нормативтӕ чи радта, уыдон уагъд ӕрцыдысты фӕлварӕнтӕм цыппар предметон дисциплинӕйӕ: уырыссаг ӕвзаг, математикӕ, истори ӕмӕ ӕхсӕнадзонынадӕй. Если человек по результатам всех испытаний, плюс к тому же еще положительная сдача нормативов по физической подготовке набирает свыше 12 баллов, то он проходит и поступает в один из вузов. Фӕлварӕнтӕ чи радта, уыцы 22 адӕймаджы ахуырмӕ ацӕудзысты мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Ахуыр кӕндзысты ахӕм дӕсныйӕдтыл, куыд национ ӕдасдзинады барадон ифтонгад, компьютерон ӕдасдзинад, сӕрмагонд радиотехникон системӕтӕ, телекоммуникацион системӕты информацион ӕдасдзинад ӕмӕ экономикон ӕдасдзинад. Вузы, которые будут направлены поступившие абитуриенты, это у нас Ростовский юридический институт, Нижегородская академия МВД России, Воронежский институт МВД России, Орловский юридический институт имени Лукьянова и Нижегородская академия МВД России. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты курсанттӕ ахуыр кӕндзысты 5 азы дӕргъы паддзахады хардзӕй. Ахуыры фӕстӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхдзысты офицертӕй ӕмӕ службӕ кӕндзысты дарддӕр Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты органты. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы районы хъӕутӕй Сатихъарӕй Наниаурмӕ айгӕрстой уӕлӕмхас фӕндаг. Уымӕй дарддӕр ма Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кӕнынц ӕфснайӕн куыстытӕ дӕр. Цхинвалы районы дарддӕр дӕр кусынц фӕндӕгты арӕзтадыл. Сатихъарӕй Наниаурийы хъӕумӕ аразынц уӕлӕмхас фӕндаг. Проблемӕ аиуварс кӕнынӕн ӕндӕр фӕрӕз не ссардтой. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ хъӕугӕрон цы чысыл цӕугӕдон ис, уый тынг арӕх раивылы. Ацы цӕугӕдоныл советон дуджы дӕр хид арӕзт никуы ӕрцыд, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн цӕрджытӕ ӕййафынц зындзинӕдтӕ. Капиталон хид саразынӕн хъӕуы бирӕ фӕрӕзтӕ, ӕмӕ уыдон та районы администрацимӕ не сты. Уымӕ гӕсгӕ бахъуыд уӕлӕмхас фӕндаг саразын. Мӕнӕ Сатихъары иу фондз хӕдзарӕн нӕм фыддон райвылын байдауы. Уӕд сӕм бахизӕн никӕцӕй, мӕ хид аразын махӕн нӕ бон нӕу. Хидыл нын тынг бирӕ, мӕ мӕнӕн дӕр фӕндаг аразӕм, 2 километры онг у. Мӕ гравил къадӕр кӕнӕм, мӕ сын зен нормально, дзӕбӕх фӕндагыл цӕудзысты, хорз сын уыдзӕни. Ныр цӕрджытӕ сӕ бон уыдзӕн скъоламӕ сӕ сывӕллӕтты ӕдасӕй ӕрвитын, тас сын нал уыдзӕн цӕугӕдоны сӕрты хизынӕй. Цӕрджытӕ цалдӕр азы хатынц, уже мӕнӕ кӕмӕй кусын, мӕнмӕ дӕр уже иу цалдӕр хатт уыдысты. Обращаться кодтой, нӕ тынг тыхстысты, уынӕй, мӕхӕдӕг дӕр цы зоныс сӕ уавӕр. Мӕ цы сӕ фарсмӕ лӕудыстӕм, мӕ сын аразӕм. Цхинвалы районы ма иуварсгонд ӕрцыд ноджыдӕр иу проблемӕ. Чысыл Леуахийы цӕугӕдоны фӕрстӕ ныр 10 боны ӕфснайынц быронӕй. 2008 азӕй фӕстӕмӕ цыдӕриддӕр строительный мусор, нӕуи мусор уыдис, бытовой мусор уыди. Иууылдӕр сӕ Леуахийы былтӕ никкалдтой. Трактор уже дӕсӕм бон абон кусы, уым дӕр нӕ бон цуйцӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Строительный мусор раст кӕнӕм, мӕ иннӕ взӕр мусор чи у, мӕнӕ бытовой тӕйттӕ кӕй хонынц. Уыдон та ямкъатӕ скъахтам, мӕ цӕ ныгӕнӕм. Куыстытӕ кӕны Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарад. Техникӕ ӕмӕ кусӕг сты ифтонг. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Горӕт Цхинвал цадӕггай хӕрзарӕзт цӕуы. Хӕрзвадат уынгтӕ, социалон объекттӕ ӕмӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕй дарддӕр ма арӕзт цӕуынц спортивон ӕмӕ хъазӕн фӕзуӕттӕ, афтӕ ма фӕллад уадзӕн бынӕттӕ дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ федта турбазӕ Ирыстоны фарсмӕ цы рӕсугъд бынат аразынц, уый. Нӕ республикӕйы столицӕйы фӕзындзӕн ног, рӕсугъд ӕмӕ хӕрзарӕзт фӕлладуадзӕн бынат. Дыууӕ къуырийы дӕргъы горӕты администрацийы тыхтӕй Мӕскуыйы уынджы кӕрон турбазӕ Ирыстоны территорийыл хӕрзарӕзт цӕуы сквер. Куыстытӕ цӕуынц ӕнӕрынцойӕ. Йӕ ивбокосӕй дӕр зӕрдӕ райы. Ныридӕгӕн дзы арӕзт ӕрцыд бордюртӕ. Цӕрджытӕн цӕмӕй ӕнцондӕр уа сӕ хӕдзӕрттӕм цӕуынӕн, уый тыххӕй территорийы алыфӕрсты фистӕгӕй цӕрджытӕн аразынц цыппар къахвӕндаджы. Машинӕты фӕндаг дӕр фӕлладуадзӕн бынаты астӕуты кӕй цӕуы, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, халдзӕн иумиаг бакаст. Йӕ бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн рӕсугъд къахвӕндаг. Проведены работы по планировке территорий, земляные работы уже завершены, установлены бордюры. А дальше проводятся работы по планировке дополнительных тротуаров, пешеходных тротуаров для удобства жителей. Начнутся работы по укладке тротуарной плитки. Мӕй размӕ дӕр ма ацы территорийы уыд ӕнӕркаст. Турбазӕ аварион хай та бынтон хӕлдта уынджы бакаст. Уымӕй уӕлдай ма тӕссаг уыд, куы ӕркалдайт ӕмӕ исты фыдбылызтӕ куы ӕрхастайт, уымӕй. Куыстыты райдианмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Принято решение администрации города благоустроить территории, которые примыкают к улице Московской. Мы проводим работы по капитальному ремонту фасада здания турбазы, идут работы по штукатурке, а дальше будет покраска. Скверы арӕзт ӕрцӕудзӕн алыхуызон фонартӕ. Адӕм сӕ фӕллад уадздзысты рӕсугъд бадӕн бынӕтты. Территорийы алыварс сӕвӕрдзысты декоративон бырондӕттӕ. Уыдзӕн дзы уӕрӕх цъӕхдарӕнтӕ дӕр. Планируем по всему периметру территории установить хороший красивый забор для благоприятного вида. Я думаю, что горожанам понравятся все эти работы. Горӕты администраци бацӕттӕ кодта территорийы хӕрзарӕзтады проект ахӕм хуызы, цӕмӕй дзы арӕзт ӕрцӕуа фӕлладуадзӕн бынат дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат дӕр. Сывӕллӕттӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууыл ӕхсызгондӕр у хъазӕн фӕзуаты арӕзтад. Ныр сын уыдзӕн, ӕнӕмӕтӕй цы ран хъазой, ахӕм бынат. Горӕты къухдариӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕзуат дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн, сӕйраджыдӕр та уыдзӕн ӕдас. Бынӕттон цӕрджытӕн ӕхсызгон у ацы территорийыл арӕзт кӕй цӕуы фӕлладуадзӕн бынат. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ ныфс дӕр нӕ уыд, искуы ахӕм хӕрзарӕзт кӕй суыдзӕн. Хам сӕрӕм хам куыдӕй зонут, иуылдӕр уыди заброшенный зӕронд столовый. Уымӕй дарддӕр махмӕ нӕдӕр детский площадкӕтӕ нын никуы уыди. Сывӕллӕттӕ-иу хъазыдысты махӕн зӕххытӕй. Иринтӕ мы очень довольны, тынг ӕхсызгон нын у. Нӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн бынат фӕзынди. Скверы арӕзтад цӕуы рӕвдзӕй, ӕввахс рӕстӕджы куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмӕ ахиздзысты ӕндӕр объектмӕ. Фӕлладуадзӕн бынат фӕзындзӕн Мӕскуыйы уынджы иннӕ хайыл дӕр, раздӕр универмаджы бынаты. Ныридӕгӕн бынат у цӕттӕ, проект дӕр ын аразынц. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». 14 июня паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-мӕ ӕрбахатыдысты Галанты хъӕуы цӕрджытӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕнӕм сӕ проблемӕйы фӕдыл. Уый баст уыд нуазыны доны цухдзинадыл. Ныр хъуыддаг йӕ бынатӕй фезмӕлыд. Хъӕуы цӕрджыты проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ компетентон органтӕ сӕ хъус аздӕхтой, телеуынынады сюжет ӕвдыст куы ӕрцыд, ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ. Галуанты хъӕуы цӕрджыты бирӕазон проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Цӕрджытӕ хъаст кодтой нуазыны доны цухдзинады фӕдыл. Бахатыдысты иу районы администрацимӕ дӕр ӕмӕ ныр ӕппынфӕстаг доны хӕтӕлтӕ уадзыны куыст ис йӕ тӕмӕны. Паддзахадон унитарон куыстуат Мелиорацийы сӕрмагонд техникӕ кусы хъӕуы кӕрон. 32 метры ныкъахтой зӕхх ӕмӕ дзы разынд нуазыны дон. Скважинӕ доны зынд уый хъуамӕ сыгъдӕг ома рацӕуа фильтрацийы процесс. Уый фӕстӕ цӕудзӕн сӕрмагонд донӕмбырдгӕнӕнмӕ ӕмӕ уырдыгӕй та хъӕумӕ, ӕмӕ афтӕмӕй цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Куыстытӕм йӕ хъус дары Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг ӕмӕ цӕрӕн коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хъотайты Барис. Къуырийы фӕстӕ дон цӕуын райдаудзӕн донӕмбырдгӕнӕнӕй, уый фӕстӕ та йӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн йӕ хӕдзармӕ бауадзын. Агуырдтам кӕм ссарӕм доны хъӕуӕн Галуантӕн. Ӕмӕ ном ссардтам мелиорацион сӕсӕрон бирӕвӕд баххуыс кӕныс Хуыгаты Вадим, мелиорация хистӕр. Скважина сарӕзтам 30 метрӕй фылдӕр, 32 метр. Ныббурӕ кодтам донджызы, низзӕгъ донджыз хайфагӕн валя резервуар сӕвӕрдзыстӕм. 20 тонны резервуар. Хордыгӕй качать кӕнджыстӕм, выкачивать кӕнджыстӕм резервуармӕ. Резервуары самотеком сӕвдженис уже хъӕуӕн проблема нал уыдзӕнис нуазыны дон дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр хайад исынц дон уадзыны куыстыты. Ныр нуазыны доны цухдзинад нал ӕййафдзысты. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой, сӕ проблема аскъуыддзаг кӕнынмӕ йӕ хъус чи аздӕхта, уыдонӕн. ولا موش دور دور وقت ولا ولا تخش زاره زاره د توروست وای من اول تنار راستوي موت خره ماردستم كلا دور تغيير دقیقه واسطه وارسته لوي دو کسارستا تایت خرستم اشتر بوزنک. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕт, йӕ фӕдыл чи кусы, сымахӕн дӕр, нӕ хистӕрӕн дӕр. Тынг хорз, тынг, ну, вӕццӕгӕн, рынчын дӕр чи уыд, робот чи фырсинӕй. Галуанты хъӕуы цӕрынц ӕхсӕз бинонтӕ. Уыдонӕй сӕ зӕрды хъӕуӕй ацӕуын никӕмӕн ис, ӕмӕ сын ӕхсызгон у, ӕндӕр рӕттӕй сӕ дон ласын кӕй нал хъӕудзӕн, уый. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет сорганизаци кодта социалон нысаниуӕджы проекты республикон конкурс. Фӕбӕрӕг конкурсы уӕлахиздзау. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Габатты Альберт, Плиты Андрей ӕмӕ Мамиты Григорий систы социалон нысаниуӕджы проекты республикон конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Уыдон раразмӕ кодтой проект Хӕрзвадат кӕрт хастам ӕрцыд Гафезы уынгыл ӕхсӕрдӕсӕм ӕмӕ ӕхсӕрдӕсӕм айы хӕдзӕртты кӕрты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат саразын. Конкурсы уӕлахиздзауты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат саразыны хъуыды раджы фӕзынд ӕмӕ сыххӕст кӕнын сӕ зӕрды уыд хӕрзаудӕн акци ауадзыны фӕстӕ. Фӕлӕ конкурсы фӕдыл куы базыдтой, уӕд сфӕнд кодтой хайад дзы райсын. Ну, установка, там три качели балансиров, одна песочница, одна горка, две круговых карусели, две качели и одна игровой домик. Мӕнӕн уый ам проектмӕ шы бахастам, ма мах нӕхӕдӕг дарддӕр хъуамӕ ныссажӕм нӕмӕнгӕй таратӕ, дон дӕр сӕм хъуамӕ бауазӕм. То есть это не то, только вот этот проект дарддӕр ма сын нӕ фӕнды, цӕмӕй уа ӕндӕр фадат. Конкурс уагъд цыд киноконцертон зал Чермены. Развӕлгъау ӕвзӕрст чи рацыд, уыцы фондз конкурсанты проекттӕ бавдыстой мыхуыры, культурӕйы, аивады, ӕнӕниздзинады алфӕмблай ӕрдзхъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты. Хъӕцмӕзты Алинӕ бавдыста проект Уарзондзинад ӕмӕ хорздзинады фӕндаг. Йӕ куысты мидис у сахъатджын сывӕллӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Конкурсы ӕндӕр хайадисӕг Уанеты Сӕрмӕт бавдыста проект Цхинвалы цӕгатфарс фӕндагон змӕлынады уавӕрты ӕдасдзинад фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ стӕм июны ӕмӕ Сталины уынгтыл бирӕ машинӕтӕ кӕй змӕлы ӕмӕ уынгӕг кӕй сты, стӕй ма сыл машинӕ ӕрлӕууӕн бынӕттӕ дӕр кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ дзы арӕх сывзӕры аварион уавӕртӕ. Цӕмӕй фӕндагон транспортон цауты нымӕц фӕкъаддӕр уа, уый тыххӕй уый растыл нымайы, уынгтыл машинӕтӕн цӕуыны бар у ӕрмӕстдӕр иуырдӕм. Ноджыдӕр ма иу проект бавдыста Гаглойты Алан. Уый та уыд ахӕм темӕйыл Гончарная мастерская Алафарн. Автор фӕнд кӕны нӕ республикӕйы национ стиль ӕрмдӕсныты ӕрмадзтӕ саразын. Зӕгъойты Вероникӕйы проект уыд ахӕм темӕйыл горӕты цады дон сыгъдӕг кӕныны фӕдыл схемӕ саразын. Йӕ проекты презентацийы рӕстӕджы уый лӕмбынӕгӕй радзырдта ӕрдзон фильтр биоплато сӕвӕрыны хъуыды, кӕцы сыгъдӕг кӕны дон. Бавдисгӕ проектӕн аргъ кодта жюрийы сконды уыдысты паддзахадон университеты экономикӕ ӕмӕ амалиуӕгады кафедрӕйы доцент Харебаты Елхъан, Экономикон райрӕзты министрады прогнозтӕ кӕнын ӕмӕ социалон-экономикон нывӕзт аразыны управленийы сӕргълӕууӕг Бибылты Нона ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гатыгкоты Валентинӕ. Жюрийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ проекттӕ иуылдӕр сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ уӕлахиздзау ссис ӕрмӕстдӕр иу проект, кӕцыйы грант у 300 000 сомы. Иннӕ проекттӕ дӕр хынцыд ӕрцыдысты. Проблема была острая, и мы ее все ощущаем на себе, может быть, каждый день. И вы молодцы, я очень вами горжусь. Но сегодня, безусловно, мы профинансируем только один проект. Но все остальные проекты мы приложим максимум усилий, наше ведомство, чтобы деятельность по реализации ваших проектов, она началась, и мы ни один проект не оставим в стороне. Конкурс организаци кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет ӕмӕ уагъд цыд уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты студентты, фӕсивӕды ӕмӕ фӕсивӕдон организациты минӕвӕртты хсӕн. Цоциты Фатима, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ.